Aleluya. 예, 소리가 작습니다. 할렐루야. Aleluya. 네, 최고의 응답을 받으시길 바랍니다. Espero que reciban la mejor respuesta. 계속 서 계시는 건가? 네? 계속 서 계시는 거야? 이분들? Si quieren pueden. 기도하고 시작하겠습니다. Vamos a empezar después de una oración. 하나님 감사합니다. Dios Padre, te agradecemos. 강제 세계봉헌을 완성하는 걸음 가운데 귀한 만남의 축복을 주셨습니다. Señor, tú nos diste una bendición de encuentro dentro de esos pasos de la evangelización mundial en esos días. 이 시간도 하나님의 계획을 이루시는 귀한 시간이 되게 하여 주시옵소서. Permite que sea un tiempo muy importante en donde tu plan se cumple. 우리의 생각과 인생의 모든 걸음 속에 하나님의 뜻이 각인되어지게 하시며 Y que verdaderamente tu voluntad sea grabada en nosotros en cada paso que nosotros damos. 지금도 살아계셔서 역사하신 하나님의 그 성취될 말씀이 우리 한 사람 한 사람에게 임하는 시간 되기를 소망합니다. Y verdaderamente anhelamos que tu palabra se cumpla sobre cada uno de nosotros quienes anhelamos tu palabra. 되어질 수밖에 없는 세계보고 언약을 잡았사오니 Señor, nos hemos aferrado al pacto de la evangelización mundial en esos días. 오늘 그 믿음 가운데 우리에게 성령의 충만함을 덧입혀 주옵시며 Señor, llénanos del Espíritu Santo con esta fe. 예수가 그때심을 담대히 증거할 입술의 영권을 더해 주옵시며 Señor, danos también el poder espiritual para poder proclamar esta palabra con nuestros labios. 우리의 걸음과 삶의 현장을 통하여 성경의 복음이 전달되어지는 성경의 전도의 증인들 되게 하여 주옵소서. Y permítenos ser testigos que verdaderamente en nuestros pasos y en nuestra vida se pueda proclamar el Evangelio de la Biblia. 오늘 영광 받으실 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo, quien será glorificado hoy. 아멘. Amén. 아멘. 하나님의 말씀 보겠습니다. Veremos la palabra de Dios. 고린도전서입니다. 1장입니다. Vamos a ver 1 Corintios 1. 우리 4절부터 10절까지의 말씀 보겠습니다. Vamos a ver 1 Corintios 1 desde los versículos 4 al 10. Gracias doy a mi Dios siempre por vosotros, por la gracia que de Dios que os fue dada en Cristo Jesús, porque en todas las cosas fuisteis enriquecidos en Él, en toda palabra y en toda ciencia, así como el testimonio acerca de Cristo ha sido confirmado en vosotros, de tal manera que nada os falta en ningún don, esperando la manifestación de nuestro Señor Jesucristo, el cual también os confirmará hasta el fin, para que seáis irreprensibles en el día de nuestro Señor Jesucristo. Fiel es Dios, por el cual fuisteis llamados a la comunión con su Hijo Jesucristo nuestro Señor. Os ruego pues, hermanos, por el nombre de nuestro Señor Jesucristo, que habléis todos una misma cosa, y que no haya entre vosotros divisiones, sino que estéis perfectamente unidos en una misma mente y en un mismo parecer. 아멘입니까? Amén. 한 군데 더 찾아보겠습니다. 에베소서 1장입니다. Vamos a buscar un versículo más en Efesios 1. 15절부터 23절까지 말씀입니다. Leeremos la palabra que está en el versículo 15 hasta el 23. 에베소서 1장 15절로 23절. Efesios 1 del 15 al 23. Efesios 1 del 15 al 23. Por esta causa también yo, habiendo oído de vuestra fe en el Señor Jesús y de vuestro amor para con todos los santos, no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él, alumbrando los ojos de vuestro entendimiento, para que sepáis cuál es la esperanza a que Él os ha llamado, y cuáles las riquezas de la gloria de su herencia en los santos, y cuál la supereminente grandeza de su poder para con nosotros, que los que creemos, según la operación del poder de su fuerza, la cual operó en Cristo, resucitándole de los muertos y sentándole a su diestra en los lugares celestiales, sobre todo principado y autoridad y poder y señorío, y sobre todo nombre que se nombra no solo en este siglo, sino también en el venidero, y sometió todas las cosas bajo sus pies, y lo dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia, la cual es su cuerpo, la plenitud de aquel que todo lo llena en todo. Amén. 아멘. 오늘 세계복음화를 완성할 교회입니다. Entonces hoy les quiero hablar de la iglesia que cumple la evangelización mundial. 그냥 세계복음화가 아니라 당대 세계복음을 완성할 교회가 바로 이 교회입니다. Y no simplemente la evangelización mundial, sino esta es la iglesia que cumple la evangelización mundial en nuestros días. 아멘입니까? Amén.
우리 예배드리는 모든 성도들 마음속에 당대 세계복음을 완성할 믿음과 또 인생에 대한 부르심과 말씀이 있어야 됩니다. Entonces de verdad debe de estar este llamado, la palabra y el deseo de poder cumplir la evangelización mundial en esos días dentro de cada uno de los miembros de la iglesia. 우리 옆에 있는 분, 앞에 있는 분 한번 인사하십시다. 당신은 당대 세계복음을 완성할 제자입니다. Vamos a saludar a la persona que está al costado y atrás de nosotros con el saludo. Usted es quien va a cumplir la evangelización mundial en esos días. 예, 우리 옆 사람 얼굴을 한번 보세요. Pueden ver la cara de la persona a su costado. 세계복음할 사람같이 생겼죠? ¿Verdad que parece a la persona que va a cumplir la evangelización mundial en esos días? 아멘입니까? Amén. 예. 이것이 이렇게 우리의 믿음이 되어야 됩니다. Esto tiene que ser nuestra fe. 이것이 여러분의 언약이 되기를 또 주로 축복합니다. Y los bendigo en el nombre de Jesús para que este sea su pacto. 당대 세계복음할 이 언약 때문에 우리 인생이 축복되고 승리가 되는 인생이 돼야 돼요. Entonces, por este pacto de la evangelización mundial en esos días es que nuestra vida debe de ser bendecida y debe de ser una vida de victoria. 그런 이유 있는 교회이기 때문에 우리 교회는 이 복음의 교회는 무너지면 안 됩니다. Y debido a que tenemos una razón para esto es que esta iglesia no debe caer. 당대 세계복음을 완성할 교회가 무너진다면 말이 안 되잖아요. Porque no tiene sentido que una iglesia que va a cumplir con la evangelización mundial en esos días perezca. 당대 세계복음을 완성할 성도가 무너진다는 건 말이 안 되잖아요. Y el hecho de que los creyentes que van a cumplir con la evangelización mundial en esos días perezcan tampoco tiene sentido. 우리 어제 저녁에 우리는 정말 예수가 나의 그리스도인가에 대한 중요한 말씀을 가슴으로 들었습니다. Ayer en la noche escuchamos con nuestro corazón esta palabra muy importante. ¿Será que verdaderamente Jesús es mi Cristo? 여기 모인 우리가 당대 세계복음을 완성할 사람이고 이 교회가 당대 세계복음을 완성할 교회라면 절대 무너지면 안 됩니다. Y si verdaderamente estos son los creyentes que van a cumplir la evangelización mundial en esos días y somos una iglesia que va a cumplir la evangelización mundial en esos días, no debemos de caer. 하나님이 이 교회를 통해서 성경의 복음, 성경의 전도, 성경의 끝을 이루어 가실 거예요. Y a través de esta iglesia Dios cumplirá lo que es el evangelio de la Biblia, el evangelismo de la Biblia y el fin de la Biblia. 우리는 보이는 실패를 느낄 때가 참 많습니다. Muchas veces nosotros estamos cayendo por un fracaso visible. 그러나 보이지 않는 실패를 사람들은 잘 몰라요. Pero la gente desconoce lo que es el fracaso que no se ve con los ojos. 정작 가장 무서운 실패가 뭐냐? ¿Cuál es el fracaso más grande que podemos tener? 보이지 않는 실패를 하고 있는 겁니다. Es el fracaso que no podemos ver con nuestros ojos. 이 시대 많은 교회와 많은 성도들이요, 왜 안 되지? 이유를 모르고 살아가요. Muchos creyentes, muchas iglesias viven sin saber la razón de por qué las cosas no resultan. 왜 내게 실패가 되는지도 모르고 살아간다. Y nosotros vivimos sin saber por qué tenemos un fracaso. 그죠? 가장 무서운 실패는 바로 이겁니다. Entonces este es el fracaso más temible. 왜 내가 안 되고 왜 내가 실패하는지 이유를 몰라요. Y no sabemos la razón por qué no resulta conmigo, por qué yo fracaso. 오늘 읽었던 고린도 교회 본문처럼 다 받아놓고 무너집니다. Y entonces, así como lo vimos hoy en el pasaje de 1 Corintios, simplemente lo recibimos. 받아놓고 잘하는 것 같은데 나름대로 뭔가 의미 있게 한 것 같은데 무너지고 있다. Y parece que tenemos todo, que lo hemos recibido todo y que lo hemos hecho con mucho significado, pero que no resulta. 가장 무서운 실패가 바로 여기에 있습니다. Este es el fracaso más temible. 잘했다고 하는데요. Entonces decimos que lo hacemos bien 다 받았다고 하는데 y que ya recibimos todo 축복이 있다고 하는데요. y que somos bendecidos 사명이 있다고 하는데 y que tenemos una comisión 다 알겠다고 하는데 무너지는 거예요. y decimos que lo sabemos todo, pero hemos caído. 여러분 왜 안 되는지 모르고 무너지는 것도 문제입니다. Entonces es un problema el no saber por qué las cosas no resultan. 왜 내가 실패하고 있는지 이유도 모르고 실패하는 것도 문제라니까요. El fracasar sin saber por qué estoy fracasando es un gran problema. 그러나 더 큰 실패는 다 받고 사명 있고 알고 주를 위해 살길 원한다고 하면서 무너지는 겁니다. Pero más grande aún es el fracaso de nosotros decir que lo sabemos, de hacerlo todo, de querer vivir por el Señor y tener esa voluntad y aún así fracasar. 또 진짜로 응답 받아놓고 무너지는 거예요. Y aún recibimos respuestas y fracasamos. 할렐루야 아멘 체험해 놓고 무너진다니까요. Y experimentamos un aleluya, un amén, pero fracasamos. 주의 사명이 뜨거운데 무너진다니까요. Y aunque tenemos la comisión del Señor ferviente dentro de nosotros, caemos. 여러분 성경의 핵심과 성경의 비밀을 가진 우리가 반드시 중요한 응답을 받아야 돼요. Entonces debemos de recibir la respuesta con lo que es el núcleo y también verdaderamente el Evangelio de la Biblia. 제가 예를 하나 들어볼게요.
Les daré un ejemplo. 이 시대 교회가 어떤가? ¿Cómo es la iglesia de esta época? 제가요 중요한 열쇠를 우리 물을 통해서 벨무데스 목사님께 전해드리라고 심부름을 시켰습니다. Por ejemplo, yo le di una llave muy importante al intérprete y le dije que se la diera al pastor Bermúdez. 멀리 가야 돼요. Y entonces tiene que ir muy lejos para dársela. 이 열쇠가 너무 중요한 거예요. Pero esta llave es sumamente importante 이걸 전해줘야 된답니다. y lo tiene que transmitir. 너무 중요하니까 야 가다가 밥도 사 먹어. Y entonces, como es tan importante, entonces le digo, ve y también cómprate comida. 이 돈 가지고 편하게 택시 타고 와. Y entonces yo te doy dinero para que te subas a un taxi. 목마르면 좋은 데 들어가 쉬기도 하고. Y entonces si tienes sed, entonces compra algo de beber en un lugar bueno. 좋은 데 경치도 좀 보고. Y entonces también explora y mira el panorama. 이 중요한 거 꼭 전해드리고 와야 된다. Pero tienes que darle esta llave muy importante. 보냈어요. Y lo envié. 갔다 왔습니다. Y él regresó. 야, 그 열쇠 중요한 거 갖다 드렸냐? ¿Le diste la llave tan importante que te mandé? 근데 누가 하는 말입니다. Y entonces dice el intérprete, 시키신 거 다 했습니다. si todo lo que me enviaste yo lo hice. 돈 주신 걸로 택시도 타고 편하게 가고. Y entonces con el dinero que me diste yo me subí a un taxi muy cómodo. 편한데 숙소에서 잠도 자고. Y también dormí en un alojamiento muy cómodo. 경치도 쉬기도 하고. Y vi el panorama, descansé. 나에게 시키신 것 6가지 중에 5가지를 다 했어. Y de las 6 cosas que tú me pediste, yo hice 5. 한 가지만 안 하고 돌아. Solo una cosa no, 열쇠를 안 주고 왔어. el darle la llave. 한 겁니까 안 한 겁니까? Entonces, ¿hicimos algo bueno o no? 6가지 중에 5가지를 다 했다니까. Entonces hicimos 5 de 6 cosas. 심부름을 한 거예요, 안 한 거예요? Pero ¿será que él hizo el mandado o no? 안 한 거지요. No lo hizo. 지금 세계 교회가 죽고 있어. Así es la iglesia que está muriendo hoy en día. 많은 거. Entonces sabe mucho, 가장 중요한 것만 해. pero lo más importante no lo sabe. 주를 위해 많은 거 했다니까요. Entonces han hecho muchas cosas por el Señor. 지금도 주를 위해 많은 걸 하고 있다니까. Y están haciendo muchas cosas por el Señor. 주를 영광되게 위해 전 세계 교회와 많은 성도들이 많은 일을 합니다. Y muchos creyentes y muchas iglesias están haciendo muchas cosas para la gloria del Señor. 그런데 왜 보이지 않게 무너집니까? Pero porque están fracasando sin que ellos lo puedan notar. 지금도 주를 위해 타는 가슴을 가진 사람들이 너무너무 Y 많다니까요. muchas personas tienen un corazón ardiente para el Señor. 실제로 많은 것을 합니다. Y verdaderamente hacen muchísimo. 그런데 왜 세계교회가 죽고 있습니까? Pero porque la iglesia del mundo está muriendo. 가장 중요한 것만 안 하고 있어요. Y entonces es que no están haciendo lo más 주님의 importante. 성경에 주신 가장 중요한 사실만 전달 안 하고 있어요. Y no están compartiendo la verdad más importante que el Señor ha dado. 여러분과 저희는 가장 중요한 것을 해내는 주인공들이 돼야 돼요. Entonces tenemos que ser los protagonistas que hacen lo más importante. 여러분 세계교회가 죽고 있다니까. La iglesia mundial está muriendo. 세계교회가 많은 사람들이 세계교회가 위기라고 말합니다. Y entonces muchas personas saben que esta iglesia mundial está muriendo. 실수가 없는 하나님께서 왜 그렇게 하실까요? Pero Dios, que no tiene equivocaciones, ¿por qué permite esto? 세상과 인간을 살릴 이 유일한 이 땅의 기관인 교회가 어떻게 하나님 교회 안에 무너지겠습니까? La única organización que puede salvar al mundo, que es la iglesia que Dios permitió, ¿cómo está fracasando? 교회의 머리가 그리스도신데 어떻게 이 땅의 교회가 무너집니까? Y la cabeza de la iglesia es Cristo, ¿por qué entonces está fracasando? 이게 엄밀히 보면요 사단의 역사가 맞습니다. Si nosotros vemos muy certeramente, hay muchas obras de Satanás. 그러나 더 깊게 보면 하나님께서 용도 폐기해버린 거예요. Pero más profundamente hablando, hemos visto que Dios permite que eso suceda. 하나님 원하시는 가장 중요한 것을 안 하고 있어요. Porque no estamos haciendo lo que Dios más desea. 이 시대의 교회가 무너진 것이 사단의 역사입니까? Y entonces, ¿acaso es que la obra de Satanás es lo que derriba 이 la 시간 sociedad de 예수를 hoy? 믿는 사람들이 무너지는 게 사단의 역사냐고요. ¿Será la obra de Satanás que los creyentes están cayendo? 소금이 맛을 잃어서 저 길바닥에 버려진 겁니다. Es que verdaderamente la sal ha perdido su sabor y ha sido echada en el camino. 사단의 역사가 맞으나 더 깊게 보면 하나님께서 용도 폐기해버린 거예요. Y es la obra de Dios, pero más profundamente hablando es que Dios ha destruido esta iglesia. 이 교회는 세계복음화를 완성할 교회입니다. Porque verdaderamente esta iglesia va a cumplir la evangelización 하나님의 mundial. 나라를 이루는 교회 되길 축원합니다. Y los bendigo para que sean una iglesia que cumpla ese reino de Dios. 하나님 앞에 쓸모없는 교회가 되면 안 돼요. No debemos de ser una iglesia inútil ante Dios. 많은 걸 한 것 같으나 가장 중요한 것을 안 하고 있다니까요. Y parece que hicimos mucho, pero no lo más importante. 기도를 많이 하는데 가장 중요한 걸 안 해요. Y hemos orado mucho, pero no hemos hecho lo más importante. 주를 위해 열심히 많은 것을 하는데 가장 중요한 것만 안 하고 Y nos 있다니까요. esforzamos mucho para el Señor, pero lo más importante no lo hemos hecho. 이것을 볼 수 있어야 돼요. Debemos de poder ver esto. 오늘 여기에는 엘리케 목사님을 비롯한 콜롬비아의 중요한 제자들이 모였습니다. Hoy, empezando desde el pastor Bermúdez, digamos, hay muchos discípulos de Colombia importantes. 그리스도 이름으로 축복합니다. Los bendigo en el nombre de Cristo. 로베르토 목사님, 루이스 목사님, 멕시코의 귀한 제자들 함께하고 Digamos, con el pastor Roberto, el pastor Luis, muchos discípulos importantes de México han venido aquí. 그리스도 이름으로 축복합니다. Los bendigo en el nombre de Cristo. 보고대 서진 목사님,
또 Diga- 중요한 사명자들이 함께합니다. Los pastores de Bogotá, muchos discípulos importantes han venido. 그리스도 이름으로 축복합니다. Los bendigo en el nombre de Cristo. 오늘 하나님의 유일한 응답을 받는 시간이 되어야 돼요. Y espero que verdaderamente ustedes también reciban la respuesta importante de Dios. 이 시대적 사명을 가진 부름받은 일꾼들입니다. Entonces son los discípulos que han recibido esta comisión de Dios. 여기 있는 일꾼들이 하나님의 가장 중요한 사실로 하나님의 역사를 일으키면 이 나라를 살려요. Y entonces si verdaderamente estos obreros pueden percatarse de lo que Dios desea, pueden salvar este país. 여러분이 많은 것을 하는 것에 관심을 가지지 말면 안 됩니다. Entonces no debemos de tener el interés en hacer muchas cosas, 하나님의 역사는 가장 중요한 것을 여러분 가슴과 인생 속에 뿌리 내려 있어야 돼요. sino verdaderamente nuestro corazón y nuestra vida deben de estar enraizados en la obra más importante de Dios. 여러분 시대 주님이 원하는 참된 교회를 세우시기를 축복합니다. Los bendigo para que levanten la iglesia que verdaderamente el Señor desea. 이 교회가 콜롬비아 전체를 살리는 교회가 되고 Y que esta iglesia sea la iglesia que salva a toda Colombia. 중남미의 하나님 원천의 가장 중요한 것을 응답으로 만드는 교회 되길 축복합니다. Y que verdaderamente sea la iglesia que pueda hacer de toda Sudamérica la respuesta de Dios. 이미 그 역사가 시작되었어요. Y esa obra ya ha empezado. 여러분 눈에 안 보입니까? ¿Acaso no lo ven? 저 찬양 시작 앞에 앉았다가요 이렇게 울었다니까요. Y entonces yo estando aquí enfrente, cuando la gente estaba alabando, yo lloraba. 이 교회 하나님의 위대한 역사가 시작이 되어버렸어요. Es que verdaderamente ha empezado la gran obra de Dios en esta iglesia. 벌써 열방의 제자들이 모여들었습니다. Y ya hay personas de naciones reunidas aquí. 함께 세계봉헌을 꿈꾸고 있다니까요. Y estamos soñando juntos con la evangelización mundial. 하나님이 교회에서 세계 살릴 일을 시작하셨어요. Y entonces Dios ya empezó aquí en esta iglesia la obra para salvar el mundo. 오늘 여러분에게 시작되길 축복합니다. Y hoy verdaderamente los bendigo para que miren este inicio. 여러분 고린도전서 1장 4절로 7절 말씀을 보십시오. Y si nosotros miramos entonces en 1 Corintios 1, del 4 al 7, 완벽한 응답을 받았다니까요 고린도 교회. entonces la iglesia de Corinto recibió una respuesta perfecta. 우리가 꿈꾸는 교회의 모든 축복을 다 받아버렸어요. Recibió las bendiciones de la iglesia que nosotros 여러분 soñamos. 4절부터 보십시오. Pero si miramos desde el versículo 4, 그리스도 예수 안에서 너희에게 주신 하나님의 은혜로 말미암아 내가 너희를 위하여 항상 하나님께 감사하노니 gracias doy a mi Dios siempre por vosotros, por la gracia de Dios que os fue dada en Cristo Jesús. 그리스도 예수 안에 엄청난 하나님의 은혜를 이들에게 부어주셨다니까요. Entonces Dios derramó una gran gracia sobre ellos en Dios. 바울이요 감사할 수밖에 없을 만큼 부어버렸어요. Y verdaderamente lo derramó tanto que Pablo estaba agradecido. 고린도 교회가 어떤 교회였습니까? ¿Qué iglesia era la de Corinto? 사도 바울이 보면서 감사할 수밖에 없는 예수 그리스도의 어마어마한 은혜가 임한 교회입니다. La iglesia de Corinto era una gran iglesia que verdaderamente por la gracia que Dios había derramado en medio de Cristo Jesús en esta iglesia es que Pablo estaba agradecido. 그뿐이 아닙니다. Pero no solo esto. 5절에 이는 너희가 그 안에서 모든 일 곧 모든 언변과 모든 지식의 풍족함으로 Versículo 5, porque en todas las cosas fuisteis enriquecidos en él, en toda palabra, en toda ciencia. 하나님의 엄청난 은혜에 더해서 뭡니까? 진리의 은혜를 받아버렸어요. Y entonces Dios les derramó gran gracia y ahora ellos están enriquecidos en toda palabra. 모든 언변과 Y entonces en toda palabra 은혜 가운데 생명의 말씀이 폭포처럼 쏟아졌다니까요. y en toda ciencia ellos fueron derramados con esta vida. 고린도 교회 성도에 하나님의 진리의 축복이 임했다니까요. Y entonces verdaderamente sobre los miembros de la iglesia de Corinto vino la verdad de Dios. 여러분 하나님이 쏟아부은 은혜와 하나님의 진리의 축복을 받은 교회예요. Entonces son una iglesia que tienen esta palabra y toda ciencia de Dios derramada sobre ustedes. 예수 그리스도는 생명의 복음, 성경의 복음을요 마음껏 펼칠 수 있는 내용의 응답을 받은 교회라니까요. Y entonces verdaderamente son una iglesia que tiene el contenido para que puedan desplazarse en las misiones y el evangelismo todo lo que quieran. 우리가 꿈꾸는 교회 아닙니까? ¿Acaso no es una iglesia con la que soñamos así? 그것뿐만이 아닙니다. Y no solo esto. 여러분 6절을 보세요. En el versículo 6. 그리스도의 증거가 너희 안에 견고하게 되어 Así como el testimonio acerca de Cristo ha sido confirmado en vosotros. 그냥 시원찮은 교회가 아니라니까요. No simplemente son una iglesia que está reunida, 그리스도의 증거가 견고하게 세워져 있는 교회. sino es que este testimonio de Cristo ha sido confirmado en vosotros, 너희 중에 dentro de ustedes. 제자와 성도 한 사람 한 사람에게 예수가 그렇다는 증거가 견고하게 세워져 있는 교회. Entonces en cada discípulo, en cada creyente se ha confirmado este testimonio de Cristo. 여러분 이런 교회면 얼마나 어떤 교회겠습니까? Entonces imagínense qué tan sorprendente es esta iglesia. 우리가 꿈꾸는 교회 아닙니까? Una iglesia con la que soñamos, ¿o no es así? 하나님의 폭발적인 은혜, Es verdaderamente una gracia explosiva de Dios. 하나님의 진리의 역사가 충만한 교회. Una iglesia con que verdaderamente obra la verdad de Dios. 예수 그리스도는 복음과 진리의 사역으로 날마다 성공하는 축복이 임한 교회. Y verdaderamente una iglesia que tiene la bendición de tener victoria siempre con la verdad que Jesús es de Cristo. 거기에 성도 한 사람 한 사람에게 예수가 그렇다는 증거가 완벽하게 임해 있는 교회. Y encima cada miembro de la iglesia tiene esta confirmación con este testimonio de Cristo Jesús. 그것뿐만이 아니에요. Y no solo esto. 여러분
그 뒤에 뭐라고 돼 있습니까? 7절에. ¿Qué es lo que nos dice entonces en este versículo? 너희가 모든 은사에 부족함이 없이 Entonces nos dice que no somos reprensibles. 개개인에게 하나님의 은사가 부족한 게 없어요. En el versículo 7, de tal manera que nada os falta ningún don. 교회 위에 한 사람 한 사람에게 하나님의 역사가 나타날 수밖에 없는 증거들이 임해 있는 거예요. Entonces vienen evidencias con las que verdaderamente no tiene más opción que manifestarse la obra de Dios. 그것으로 끝이 아닙니다. Y no solo esto, 주 예수 그리스도의 나타나심을 기다립니다. esperando la manifestación de nuestro Señor Jesucristo. 마라나타 신앙. La fe de Maranata. 주님 오실 바라보고 있다. La fe que espera la venida del Señor. 함께 묻겠습니다. 완벽한 교회. Entonces verdaderamente es la iglesia perfecta. 맞죠? ¿O no es así? 우리가 꿈꾸는 교회예요. La iglesia con la que soñamos. 주님이 오심을 바라보면서 La iglesia que mira la venida del Señor. 받을 수 있는 모든 교회의 축복을 다 받은 Que ha recibido las bendiciones que toda iglesia, que puede recibir la iglesia. 여러분 근데 고린도전서를 왜 썼습니까? Pero ¿por qué fue escrito Primera de Corintios? 이 정도 교회면 무너질 수 있어요 없어요? Entonces, si es una iglesia de tal nivel, ¿puede perecer o no puede perecer? 이 정도 받은 응답받은 교회면 무너질 수 있습니까 없어요? Entonces, si es una iglesia que tiene tantas respuestas, ¿puede perecer o puede ser que no perezca? 무너질 수 없어요. No puede perecer. 완벽한 응답을 받았다니. Ha recibido una respuesta perfecta. 지금 생각해 보세요. Piénselo ahora. 이런 응답을 받고 누리는 교회라면 어떻게 무너지겠습니까? Entonces, si es una iglesia que recibe tantas respuestas, ¿cómo puede caer? 그런데 고린도전서를 왜 썼냐면 Pero ¿por qué fue escrita Primera de Corintios? 그 교회가 무너지고 있어요. Es porque estaba cayendo esta 이런 iglesia. 어마어마한 응답을 받아놓고 완전히 무너지고 있다니. Porque había recibido muchísimas respuestas y estaba cayendo completamente. 윤리, 도덕, 타락, Porque ya sea por la ética, la moral o la corrupción, 신앙의 방황, o también digamos las lenguas, 성도들의 삶의 이중성, o digamos la dualidad de la vida de los creyentes. 많은 당파와 갈등들. Y digamos habían ya muchas sectas y divisiones. 여러분 고린도 교회가 무너지고 있습니다. La iglesia de Corinto estaba cayendo. 다 받은 것 같은데 Y parecía que lo había recibido todo. 그 개인과 한 사람 한 사람이 무너지고 있다. Y cada persona estaba cayendo. 여러분 우리가 이 본문을 통해 깨달아야 될 게 뭐겠습니까? ¿Qué es lo que nos tenemos que percatar a través de este versículo? 우리가 복음 받았습니다. Nosotros hemos recibido el Evangelio. 예수가 그리스도라는 걸 깨달았습니다. Y nos hemos percatado que Jesús es el 하나님의 Cristo. 어마어마한 역사를 봤다니까. Y hemos visto una gran obra de Dios. 다 받은 듯 한데요. Y entonces es como si hubiéramos recibido todo. 그 개인과 그 개인의 수준이요 말씀을 풀어내질 못해요. Pero cada una de las personas no puede desarrollar esta palabra. 교회의 모든 걸 다 받은 것 같은데 Y parece que la iglesia sí lo ha recibido todo. 복음을 다 누린 것 Y 같은데 parece que todos están disfrutando del Evangelio. 그 개인의 수준이 그 하나님의 어마어마한 복음을 개인의 삶으로 풀어내질 못하고 있는 Pero con esta gran bendición del Evangelio no es que cada una de las personas lo pueda desarrollar en su vida. 그래서 실패하고 있어요. Por eso es que estamos fracasando. 여러분 우린 예수가 그리스도라는 사실을 알았습니다. Nosotros hemos conocido el misterio que Jesús es el Cristo. 그게 인생으로 풀어낼 수 있어요. Y podemos desarrollar esto con nuestra vida. 그 정확한 복음이 인생으로 나타나질 수 있어요. Y esto se manifiesta en nuestras vidas. 이것이 가장 중요한 교회의 모습입니다. Y así era la apariencia de la iglesia lo más importante. 여러분 교회의 역사가 Entonces digamos esta obra de la 성도의 iglesia. 역사로 뿌리내리고요. Y también esto enraizado en los creyentes. 그 하나님의 역사가 되고요. Esto se vuelve a la obra de Dios. 그 현장의 역사로 연결돼야 돼요. Y se conecta con las obras que ocurren en el campo. 그런 교회가 돼야 돼요. Esta es la iglesia que debemos de ser. 우리가 받은 복음의 축복이 여러분 인생을 통해서 펼쳐내지길 주의 이름으로 축복합니다. Entonces los bendigo para que las bendiciones de ese evangelio que ustedes han recibido verdaderamente se muestren en su vida. 다 받아놓고 정작 고린도 교인들이 그것을 못 풀어냈어요. Pero los corintios, habiendo recibido todo, no lo podían desarrollar en su vida. 어마어마한 응답을 받아놓고 결국 개인 수준과 인생 수준과 삶의 수준에서 못 풀어냈다니까요. Y verdaderamente habían recibido algo tremendo, pero ellos no lo podían desarrollar a nivel individual en su vida y no lo podían desarrollar ellos mismos, cada uno. 10절에 무슨 말을 합니까? Versículo 10 que nos dice: 형제들아 내가 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 너희를 권하노니. Os ruego pues, hermanos, por el nombre de nuestro Señor Jesucristo. 세 가지를 부탁합니다. Y les pide tres cosas: 너희가 같은 마음 같은 뜻으로 온전히 합해라. 같은 말과 que habléis todos una misma cosa. 그렇죠. 같은 말 같은 마음 같은 뜻으로 온전히 합해라. Y entonces que habléis una misma cosa, que no haya entre vosotros divisiones, sino que estéis unidos en una misma mente y en un mismo parecer. 여러분 세 가지 응답을 꼭 받아야 됩니다. Entonces tenemos que recibir estas respuestas. 같은 말, Entonces tener la misma palabra, 같은 마음, teniendo un mismo corazón, 같은 뜻. teniendo un mismo parecer. 그렇죠. ¿O no es así? 개개인이
하나님의 역사 앞에 하나 되지 못했어요. Entonces verdaderamente ellos no podían ser uno ante la obra de Dios. 결국 다 받아놓고 한 사람 한 사람이 개인 수준의 응답에 다 머물러 버렸다. Y entonces ellos, habiendo recibido la respuesta perfecta, se quedaban simplemente con el estado de haber recibido una respuesta individual. 모든 주의 종들과 모든 성도 한 사람 한 사람 전부 다 같은 마음 되길 축원합니다. Y verdaderamente bendigo a todos los que están aquí para que tengan un corazón para la evangelización 전부 mundial. 다 같은 말을 되길 축원합니다. Y para que todos hablen una misma cosa. 같은 뜻으로 온전히 합하길 주 이름으로 축복합니다. Y de que verdaderamente sean unificados en un mismo parecer. 그죠? 성경의 복음. Entonces con el evangelio de la Biblia. 우리가 외칠 같은 말. Entonces es la misma palabra que todos nosotros debemos de hablar. 성경의 전도. Y el evangelismo de la Biblia. 우리가 인생으로 품어야 될 같은 마음. Y es verdaderamente la misma mente que nosotros tenemos que tener en nuestra vida. 우리가 풀어내야 돼. Y es algo que tenemos que desarrollar. 성경의 끝. El fin de la Biblia. 다시 오실 그리스도를 바라보면서 당세국의 인생을 완성시키는 응답. Fijándonos verdaderamente en la venida de Cristo para completar la evangelización mundial en nuestros días. 우리의 결론입니다. Es la conclusión que tenemos. 이게 같은 뜻이에요. Esto es tener un mismo parecer. 여러분 성경의 복음, 성경의 전도, 성경의 끝이 우리의 것 되길 바랍니다. Verdaderamente espero que el evangelio de la Biblia, el evangelismo de la Biblia y el fin de la Biblia sean algo nuestro. 우리는요 반드시 하나님 앞에 중요한 같은 말로 하나 돼요. Entonces verdaderamente debemos de ser uno con esa palabra, 성경의 복음. con el evangelio de la Biblia. 간단한 말이 아니라니까. No es algo común y corriente. 창세기 3장에 실패한 인간에게 하나님이 주신 말씀이 복음입니다. Entonces lo que es verdaderamente la palabra es el evangelio que fue dado al hombre después de Génesis 3. 사단의 문제로 죄로 말미암아 무너진 모든 인간관계와 세상을 회복한 답이 복음이라니. La respuesta que puede restaurar a verdaderamente el hombre que está sumido en el problema de Satanás, del pecado, la separación de Dios y por ende todos los problemas de la vida es el evangelio, la palabra de Dios. 하나님이 인간에게 많은 답이 필요하다고 말하지 않으셨어요. Y entonces Dios no le dijo al hombre que necesitaba de muchísimas respuestas. 하나님 인간에게 복음이면 된다고 말씀합니다. Dios le dice al hombre que con el evangelio basta. 인간과 세상에 하나님의 뜻을 해보가는 완벽한 답이 그리스도 하나입니다. Porque verdaderamente la respuesta perfecta que puede salvar al hombre y al mundo es Cristo. 그리스도로 모든 것을 끝낼 수 있다고 하나님은 결정하셨어요. Y Dios determinó que con Cristo se puede terminar todo. 아멘입니까? Amén. 하나님이 성경에 한 가지를 말씀했다니까요. Es que Dios a través de la Biblia nos dice una cosa. 인간을 살리는 답이 하나님이다. Es 그리스도. que hay una respuesta que salva al hombre y es Cristo. 그걸로 충분합니다. Y con esto basta. 하나님은 완성하셨어요. Y Dios lo completó. 세상을 살리는 답이 하나님은 된다고 말을 합니다. Y Dios dice que es una la respuesta que puede salvar el mundo. 그게 성경의 복음이요. Y este es el evangelio de la Biblia. 많은 영혼에 필요한 답이 하나라고 말합니다. Entonces muchas almas que respuesta necesitan solo es una. 성경의 복음이요. El evangelio de la Biblia. 여러분 그게 우리에게 해답으로 와 있어야 돼요. Y eso debe de venir como solución a nosotros. 응답 받았습니다. Nosotros hemos recibido respuesta. 여러분을 통해서 펼쳐내길 주 이름으로 축복합니다. Y los bendigo en el nombre del Señor para que ustedes lo puedan desarrollar en su vida. 우리가 복음을 받은들 복음을 펼칠 수 없다면 어떻게 하나님 복음 현장을 살리겠어요? Y si hemos recibido el evangelio pero no podemos nosotros proclamar y desarrollar este evangelio en el campo, ¿cómo vamos a salvar a la gente? 전하는 자가 없는데 어찌 듣겠습니까? Y entonces como no hay quien les predique, ¿cómo creerán? 들을 수 없는데 어떻게 예수를 그리스도로 믿겠습니까? Y entonces si no oyen, ¿cómo creerán en Jesús como el Cristo? 예수를 듣지 못했는데 어찌 구원을 받겠습니까? Y entonces si ellos no han escuchado que Jesús es Cristo, ¿cómo invocarán? 구원의 비밀을 못 누리는 개인들이 어떻게 현장을 살리겠습니까? Y aquellos que no disfrutan de ese misterio de la salvación, ¿cómo van a salvar el campo? 복음으로 현장에 살아나는 것을 본 적이 없는 영혼이 어떻게 세계를 살리겠어요? Y entonces una persona que ve el campo que está destruido, ¿cómo si no puede tener la respuesta va a salvar a las personas? 복음으로 흑암의 세력의 무너진 것을 확인하지 못한 사람이 어찌 영적 싸움을 하겠습니까? Y las personas que no han confirmado cómo el campo está siendo destruido por las fuerzas de las tinieblas, ¿por qué? ¿Cómo van a hacer la lucha espiritual? 복음으로 현장과 영혼과 인생의 저주가 풀리고 살아나는 현장을 보지 못한 사람이요. Y entonces las personas que verdaderamente aún recibiendo el evangelio no han visto cómo en el campo las personas están muriendo, cómo están siendo destruidas. 예수가 그리스도라고 어떻게 확증된 말씀을 전달하겠습니까? Entonces, ¿cómo vamos a proclamar con seguridad este mensaje que Jesús es de Cristo? 여러분 복음은 간단하지 않습니다. Es que el evangelio no es algo simple. 복음은 기초가 아닙니다. El evangelio no es básico. 복음은 모든 것을 바꾸는 하나님의 답. El evangelio es la respuesta de Dios que cambia todo. 여러분 그리스도의 복음으로 여러분 모든 응답 받기를 바랍니다. Espero que con el evangelio de Cristo reciban toda respuesta. 우리가 늘 듣는 말. Y es algo que siempre hemos escuchado. 성경의 기록 목적이 바로 그 말 아닙니까? Entonces, ¿acaso no hemos escuchado el objetivo de la Biblia? 예수를 그리스도로 믿는 겁니다. Que creáis que Jesús es el Cristo. 성경의 메시지가 그것을 전달합니다. Esto es el mensaje de la Biblia.
그 그리스도의 비밀을 믿는 자에게 영생과 생명의 비밀이 임하게 됩니다. Y entonces aquellos que creen esto verdaderamente vienen la vida eterna. 예수님 자신도 설명하셨어요. Y Jesús mismo hablaba de él mismo a través de la 요한복음 Biblia. 5장 39절에 En Juan 5:39. 영생의 비밀을 말하는 이 성경이 무엇이냐? Entonces, ¿qué es esta Biblia que nos dice el misterio de la vida? 예수님 누구신지를 말하는 책입니다. Son las que dan testimonio de Jesús. 누가복음 24장 27절 44절도 말씀되어 있습니다. Incluso en Lucas 24, 27 y también 44 lo dice. 예수님이 성경으로 뜻을 풀어서 설명하셨어요. A través de las escrituras es que Jesús abría en 이 el 성경이 conocimiento. 뭡니까? ¿Y qué es esta Biblia? 예수님이 누구신지를 말하는 책이에요. Es un libro que nos habla de quién es Jesús. 우리는 성경을 보는 신앙을 가졌습니다. Y entonces nosotros tenemos una fe de creer en la Biblia. 예수를 그리스도로 믿는 믿음을 가졌어요. Y la fe de creer en Jesús como el Cristo. 정말 예수를 그리스도로 믿는 믿음을 가졌습니까? ¿Será que verdaderamente tenemos la fe de creer en Jesús como el Cristo? 아멘입니까? Amén. 하나님의 해답을 가지고 있어요. Tenemos la solución de Dios entonces. 하나님이 세상을 살릴 마지막 결론을 가지고 있어요. Y la conclusión de Dios para salvar el mundo. 하나님이 세상을 향한 인생을 향한 완벽한 해답을 우리가 가지고 있는 겁니다. Entonces tenemos la solución perfecta que Dios ha dado hacia el mundo, hacia las personas. 여러분, 이 예수가 그리스도라는 사실을 아는 사람이 예수 그리스도를 말합니다. Entonces las personas que saben que Jesús es el Cristo lo pueden decir. 지금 가장 중요한 사실 하나를 몰라 세상이 무너집니다. Pero por no saber la verdad más importante es que el mundo está pereciendo. 예수가 그리스도라는 말을 안 해요. Entonces la gente sabe la palabra que Jesús es el Cristo. 예수 믿습니다. Y cree en Jesús. 예수 그리스도 믿는다니까. Y cree en Jesucristo. 그러나 예수가 그리스도라는 비밀과 성경의 진리를 몰라요. Pero no conocen el misterio y la verdad de la Biblia que Jesús es el Cristo. 예수 이름으로 기도합니다. Y oran en el nombre de Jesús. 예수 이름으로 많은 것을 달라고 기도합니다. Y piden muchas cosas en el nombre de Jesús. 예수 이름으로 은혜 받은 거 맞아요. Y también ellos son conmovidos por en el nombre de 하나님 Jesús. 기름으로 응답 준 것도 맞아요. Y es cierto que Dios les da respuesta. 그런데 왜 그 사람이 현장과 세상을 못 살립니까? Pero ¿por qué estas personas no están salvando el campo? ¿Por qué no están salvando el mundo? 끊임없는 인생의 많은 문제와 해답이 우리 인생에 주어지지 않는 이유는 뭡니까? ¿Cuál es la razón por la que hay muchos problemas y muchos conflictos en nuestras vidas? 성경의 신앙이 아니어서 그래요. Porque no es la fe de la Biblia. 예수가 그리스도십니다. Es que Jesús es el Cristo. 이것에 깊은 의미가 우리에게 와 있어요. Entonces nosotros debemos de conocer profundamente esto. 성령 충만 받은 베드로의 첫 설교가 뭡니까? ¿Cuál fue el primer mensaje de Pedro lleno del Espíritu Santo? 사도행전 2장 36절에요. Entonces nosotros lo vemos en Hechos 십자가에 2:36. 못 박아 죽인 예수가 우리의 주와 그리스도다. Este Jesús a quien vosotros crucificasteis, Dios le ha hecho Señor y Cristo. 그리스도를 만난 베드로 이 바울의 첫 설교가 뭡니까? ¿Y cuál es el mensaje de Pablo, quien se había encontrado con 사도행전 Cristo? 9장 20절로 22절 말씀이에요. En Hechos 9, del 20 al 22. 성령의 뜻을 풀어 예수가 그리스도. Podemos ver que él declaraba y exponía por medio de las Escrituras que Jesús es el Cristo. 그리스도의 복음을 증거한 시작부터 15년이 지난 사도행전 17장에 와서서 Y nosotros podemos ver que pasan 15 años, pero en Hechos 17. 성경의 뜻을 풀어 강론하여 예수가 그리스도. Entonces él declaraba y exponía por medio de las Escrituras que Jesús es el Cristo. 베드로와 바울의 메시지가 그겁니다. El mensaje de Pedro, de Pablo, era este. 예수가 그리스도다, 예수가 그리스도다 그게 아닙니다. No es simplemente repetir Jesús es el Cristo, Jesús es el Cristo. 성경에 말씀하는 하나님의 해답이 그리스도예요. Sino que verdaderamente lo que nos dice la Biblia, la solución de Dios es que Jesús es el Cristo. 사도행 18장 5절에도 하나님의 말씀에 사로잡힌 이 바울의 메시지가 예수 그리스도. Y en Hechos 18:5 también, preso por el Espíritu Santo, entregado por completo a la predicación de la palabra, compartía que Jesús es el Cristo. 성경으로 복음을 확인한 아볼로의 첫 메시지가 뭡니까? ¿Y cuál es el primer mensaje de Apolos después de que supo la verdad de la Biblia? 성경을 가지고 회당에 있는 많은 유대인들의 말씀을 이겨버렸어요. Entonces él refutaba a muchos judíos que estaban en esta sinagoga con las Escrituras, 예수가 그리스도. diciendo que Jesús es el Cristo. 여러분 이 말을 안다고 생각하면 안 됩니다. No debemos de saber, no debemos de pensar que lo sabemos. 이 말을 모르면서 안다고 말하면 안 된다니. No debemos de verdaderamente pensar que ya hemos escuchado todo. 이 의미를 몰라서 세계가 무너지고 있어요. Porque el mundo está cayendo porque no conoce este significado. 이 의미를 못 누려서 십자가를 단 교회가 무너지고 있다니. Y por no verdaderamente saber este significado es que la iglesia por la que fue crucificado él está cayendo. 이 의미를 못 누려서 많은 것을 다 행하고 성도들이 무너지고 있어요. Y por no tener esta fe es que muchas cosas hacen los creyentes y caen al final de cuentas. 성경과 초대교회는 예수가 그리스도라고 외쳤어요. La iglesia primitiva, la Biblia nos dice que Jesús es el Cristo. 희한하죠? 그 복음이 현장에서 사라졌어요. Pero qué raro que en el campo ha desaparecido este evangelio. 예수가 그리스도라는 복음이 현장에서 사라졌다니. El evangelio que Jesús es el Cristo ha desaparecido en el campo. 여러분 이 교회 안에서는 예수가 그리스도라는 복음이 선포되고 있습니다. Dentro de esta iglesia se está predicando el evangelio que Jesús es el Cristo. 그러나 현장에서 예수가 그리스도라는 복음이 사라졌어요. Pero en el campo ha desaparecido el evangelio que Jesús es el Cristo. 여러분
여러분 우리 개인이 예수가 그리스도라고 복음과 은혜와 응답으로 아멘을 외칩니다. Y entonces nosotros decimos que es la respuesta, la solución y conclusión de nuestras vidas y respondemos a un amén con esto. 여러분 다시 묻겠습니다. Pero les pregunto de nuevo, 여러분 현장에 예수 그리스도라는 복음이 사라졌다. es que verdaderamente en el campo ha desaparecido el evangelio que Jesús es de Cristo. 우리가 뭘 회복해야 됩니까? ¿Qué es lo que tenemos que restaurar? 예수가 그리스도라는 복음이 성경에 매여 있는 게 아니에요. Entonces no simplemente está atada esta verdad en la Biblia, 초대교회와 모든 제자들은 예수가 그리스도라는 복음을 저 현장에서 펼쳐냈어요. sino que los miembros de la iglesia primitiva y todos los apóstoles predicaban en el campo que Jesús es de Cristo. 사도행전 5장 42절에 기록되어 있지 않습니까? ¿Acaso no lo vemos en Hechos 5:42? 날마다 교회에 있든지 집에 있든지 예수가 그리스도라고 가르치가 전도하기를 쉬지 아니하니라. Y todos los días por los templos y por las casas no cesaban de enseñar y predicar que Jesús es de Cristo. 초대교회가 교회와 현장에서 끊임없이 외친 메시지가 뭐냐? Y entonces, ¿cuál es el mensaje que verdaderamente la iglesia primitiva y los apóstoles no cesaban de predicar? 구약의 말씀의 성취 예수 그리스도. Es verdaderamente que la palabra del Antiguo Testamento se cumple en Jesús el Cristo. 모든 인생 문제는 완벽한 해답 예수 그리스도. Y la respuesta perfecta para todo problema de la vida, Jesús el Cristo. 이 성경의 핵심을 놓쳐버린 겁니다. Entonces, verdaderamente ellos predicaban este núcleo de la Biblia. 여러분에게 예수 그리스도라는 복음이 임해 있습니다. Y entonces, en todo el campo está nublado este evangelio. 진정한 우리의 고민이 이제 시작돼야 돼요. Y entonces, desde ahora debemos de empezar a pensar seriamente. 하나님의 답인 그리스도. Entonces, la respuesta de Dios que es Cristo. 교회와 현장을 살리는 답인 그리스도. Y la respuesta que salva al campo y a la iglesia, Cristo. 이제 우리 인생을 통해 현장으로 예수 그리스도가 펼쳐져야 돼요. Entonces, a través de nuestras vidas, este Cristo tiene que salir al campo. 나의 술과 걸음을 통해 예수가 그리스도가 맞다는 답이 현장으로 증거돼야 됩니다. Y entonces, a través de mi vida, se tiene que testificar esta respuesta de que verdaderamente, sí, Jesús es de Cristo y es la respuesta. 여러분에게 시작되고 있습니까? ¿Está empezando en ustedes? 세상을 답을 살리는 답인 그리스도. Verdaderamente, la respuesta para salvar el mundo es Cristo. 교회에 있든지 집에 있든지. Ya sea por los templos y por las casas. 여러분 오늘부터 기도 시작하시고 Hoy empiecen a orar. 우리는 고민해야 됩니다. Entonces debemos de ponernos a pensar. 그리스도의 은혜 속에 더 깊게 들어가야 됩니다. Debemos de entrar más profundamente dentro de la gracia de 예수가 Cristo. 그리스도라는 복음이 정말로 나의 삶과 인생에 확인되어야 돼요. Y debe de confirmarse dentro de nuestras vidas y dentro de todo lo que nosotros tenemos que Jesús es de Cristo. 나를 넘어 인생적으로 펼쳐져야 됩니다. Y esto debe desarrollarse en cada una de nuestras vidas. 여러분 성경의 핵심을 놓친 이 현장이 다 무너진 증거가 오늘 교회입니다. Entonces la evidencia de que este campo que no tiene el evangelio está pereciendo está en la iglesia. 요한일서 5장 1절에 뭐라고 말씀하십니까? ¿Qué es lo que nos dice 1 Juan 5? 예수가 그리스도를 믿는 자가 하나님께 나냐. Todo aquel que cree que Jesús es Cristo nació de Dios. 하나님의 사람만 이 세상을 살릴 수 있어요. Y solo las personas de Dios salvan al mundo. 예수가 그리스도를 믿는 Si creen que Jesús es el Cristo. 그가 하나님께 난 자라니까. Y ellos son nacidos de Dios. 예수가 누군지 모르는 믿음을 가진 자. Pero las personas que tienen una fe de no conocer quién es Jesús. 예수가 어떤 역사를 일으키는지 성경의 해답을 모르는 자. Y las personas que no saben la solución de la Biblia de saber qué es lo que verdaderamente hizo Jesús. 그들은 이 세상에 책임이 없어요. Estos no tienen responsabilidad para con el mundo. 예수가 누군지 모르는. Porque no saben quién es Jesús. 예수에 관한 것을 말하고 있는. Y hablan acerca de Jesús. 예수 믿었다면 어떻게 살아야 될 거가 삶에 대한 메시지만 하는데요. Y hacen mensajes acerca de la vida. Si crees en Jesús, ¿cómo tienes que vivir? 이렇게 살아야 된다고. Tienes que vivir de esta forma. 이런 응답을 받아야 된다. Tienes que recibir estas respuestas. 이런 열심을 가져야 된다. Y tienes que esforzarte de tal 이런 forma. 역사 속에 들어가야 된다고. Y tienes que entrar dentro de tal cosa. 성경은 그걸 말하지 않습니다. Pero la Biblia no nos quiere decir esto. 그런 삶과 증거와 역사는 예수 그리스도의 복음과 그 증거된 삶 속에 다 따라오는 것들. Sino que verdaderamente estas respuestas y todas estas cosas de la vida deben de venir como respuesta siguiendo a la fe que Jesús es de Cristo en estas personas. 우리는 예수가 누군지를 모르는 세상의 믿음을 깨야 됩니다. Entonces debemos de destruir esta fe de la Biblia de todo el mundo que no sabe quién es Jesús el Cristo. 예수를 믿는 것이 아니라 예수를 그리스도로 믿는 믿음을 세상에 널리 전파하는 사람들이 돼야 돼요. Y entonces hay muchas personas que proclaman la fe de Jesús pero sin saber que Jesús es el Cristo. 여러분 복음을 펼칠 제자의 고민이 시작이에요. Entonces deben de empezar a pensar como discípulos que van a compartir este evangelio en el campo. 내가 받은 그리스도의 복음. Si el evangelio de Cristo que yo he recibido. 교회와 집과 현장에 펼쳐낼 수 있는 교회. Entonces verdaderamente el evangelio que se puede compartir ya sea en la iglesia, en la casa y en el campo. 올해만 3번 들어왔지 않습니까? Nosotros hemos estado aquí en Yopal 3 veces. 이렇게 막 3번을 연거푸 들어오는 것도 이 현장이 처음인 것 같아요. Y entonces me parece que es tal vez el primer campo en donde entramos así de seguido 3 veces. 왜 하나님 그렇게 역사하겠습니까? Pero ¿por qué es que Dios obra así?
이제 교회는 펼쳐낼 사명을 가진 교회. Es porque ahora tenemos la comisión de verdaderamente gritarlo, de poder expandirlo. 성도가 예수를 그리스도로 믿고 Si los creyentes creen que Jesús es de Cristo, 예수로서는 정확한 성경의 복음을 무장하고 y entonces nos aferramos al evangelio preciso de la Biblia que Jesús es de Cristo, 정말 성경적으로 예수 그리스도의 심을 누리는 비밀을 누리다가 y si nosotros disfrutamos de ese misterio preciso que Jesús es de Cristo de la Biblia, 교회에 있든지 집에 있든지 예수가 그리스도에 대한 놀라운 사실들이 증거되는 교회로 나타나죠. y entonces verdaderamente nos volvemos una iglesia que ya sea en la iglesia y en las casas que verdaderamente podemos testificar que Jesús es de Cristo. 성경의 핵심을 놓치는 교회가 되면 안 됩니다. No debemos de ser una iglesia que perdamos el núcleo de la Biblia. 다 했는데 하나만 안 하는 거죠. Es que hemos hecho todo excepto una cosa. 가장 중요한 열쇠 하나를 전달 안 하고 있어요. No hemos compartido la llave, lo que era lo más importante. 여러분 아무 은혜를 받아도요. Y sin importar que tanto seamos conmovidos, 예수가 그리스도라는 복음을 말씀으로 펼칠 수 있는 교회 시간표로 나가야 됩니다. verdaderamente debemos dirigirnos a la hora de ser una iglesia que pueda desarrollar el movimiento de la palabra testificando que Jesús es el Cristo. 많은 교회와 많은 성도들을 보세요. Mira a muchas iglesias y muchos creyentes. 예수를 믿는다고 합니다. Dicen que creen en Jesús, 성경대로 믿지 않고 있어요. pero no creen de la forma de la Biblia. 마태복음 16장 13절로 20절이 무슨 얘기입니까? ¿De qué es lo que nos habla Mateo 16, del 13 al 20? 하나님 알고 있어요. La gente conoce a Dios 말씀을 기다리고 있어요. y están esperando a la palabra, 그리스도를 기다리고 있어요. están esperando al Cristo 말씀대로 살아가고 있어요. y que están viviendo de acuerdo a la palabra, 그러나 성경적으로 예수를 모르고 있어요. pero no conocen a Jesús de acuerdo a la Biblia. 그럼 이 시대가 그런 시대가 됐습니다. Esta es la época que vivimos hoy. 오늘 복음 가진 우리의 사명이 뭡니까? Entonces, ¿cuál es nuestro llamado hoy a los que tenemos el Evangelio? 예수가 그리스도라는 복음을 현장으로 펼쳐내는 교회 시간표를 만들어가는 거예요. Es expandir verdaderamente en el campo esta palabra que Jesús es de Cristo. 예수가 그리스도라는 완벽한 해답을 저 많은 세상의 사람들에게 답으로 주는 시간이 일어나야 됩니다. Y debemos de empezar a dar esta respuesta que Jesús es de Cristo a muchas personas allá afuera. 왜 예수를 그리스도로 온전히 붙잡아야 됩니까? ¿Por qué nos tenemos que aferrar a Jesús como de Cristo seguramente? 원래 인간이 누린 모든 축복이 다 뺏겨버렸잖아요. Porque todas las bendiciones que disfrutaba el hombre original habían sido robadas. 하나님의 영상으로 만물을 하나님의 영광으로 만드는 축복이 준 인간이 완전히 무너져 버렸습니다. Y el hombre que había sido creado a la imagen de Dios y que tenía la bendición de toda la creación ahora fue robado de todas sus bendiciones. 왜 인간이 고통당합니까? Porque es que el hombre sufre. 왜 인간이 구원이 필요한 존재가 됐습니까? Porque es que el hombre ahora necesita de la 왜 인간이 salvación. 그리스도가 아니면 안 된 존재가 됐습니까? Porque ahora el hombre si no es con Cristo no puede. 왜 하나님의 영상 인간이 세상과 세상 문제 가운데 막 죽어가는 인간이 됐습니까? Y porque ahora el hombre se volvió un hombre que muere por los problemas y las aflicciones de la vida. 창조의 원리를 깨져서 Porque se ha violado un principio de la creación. 하나님의 영상 인간은 하나님과 함께 되잖아요. Es que el hombre que era la imagen de Dios tenía que estar junto con Dios. 왜 인간이 무너졌습니까? Pero porque el hombre cae. 왜 시대가 저주를 받았습니까? Porque esta era está 왜 maldita. 또 인간에게 많은 문제가 들어와 있습니까? Porque hay tantos problemas con el hombre. 성경은 하나를 말한다니까요. La Biblia nos dice una cosa. 훌륭한 방법이 있지 않습니다. No es un método destacante. 훌륭한 세상의 메시지 있지 않아요. Y no es un mensaje destacante en el mundo. 하나님 간단하게 말합니다. Y verdaderamente la Biblia lo dice simple. 하나님과 함께하는 인간, Es que el hombre, el que tiene que estar con Dios. 하나님의 축복받은 인간, Y el hombre bendecido por Dios. 하나님과는 영적인 존재, Y el hombre que es espiritual y está por 하나님 Dios. 원장이면 되는 존재. Y verdaderamente aquel que tiene que 그 estar junto 인간이 con 하나님 él. 떠난 겁니다. Este hombre se ha separado de Dios. 하나님 떠남으로 모든 문제가 다 돌아와 Y 버렸습니다. por estar separado de Dios vienen todos los problemas. 그 문제로 말미암아 무너져 버렸습니다. Y por este problema es que ha caído. 하나님 인간의 문제가 하나라고 말하잖아요. Y entonces Dios nos dice que el problema del hombre es solo 하나님 uno. 떠났기 때문이라고 말하잖아요. Es que nos hemos separado de 많은 Dios. 문제가 온 거라고 말하지 않습니다. Y entonces vienen muchos problemas. 그 문제가 하나님 떠나서 온 겁니다. Y entonces estos problemas vienen, ¿por qué? Porque nos hemos separado de Dios. 눈을 열고 봐야 돼요. Es que hay que abrir los ojos a 나와 내 esto. 주변에 있는 많은 사람들, Es que tantas personas que se están perdiendo en el campo. 그들과 있는 많은 문제들, Y todos los problemas que están viniendo a las personas. 그들에게 필요한 많은 해답들, Y las muchas respuestas que se necesitan a ellos. 우리는 다른 눈을 가져야 됩니다. Nosotros tenemos que cambiar nuestro punto de vista. 하나님 만나야 돼요. Solo es que se tienen que encontrar con Dios. 아멘입니까? Amén. 누가 그렇게 하겠습니까? Entonces, ¿quién ve esto? 여러분, Ustedes. 복음을 아는 여러분. Los que conocen el Evangelio. 저 세상에 많은 사람들을 하나님 만나는 길을 열어야 된다면, Ustedes tienen que abrir el camino para que muchas personas del mundo se encuentren con Dios. 하나님 떠난 인간에게 하나님 만나야 이게 해답입니다. Entonces, el que la persona separada de Dios se encuentre con Dios es la solución. 하나님 만나는 길이 하나잖아요. Entonces, el camino para encontrarse con Dios solo es uno: 그게 그리스도. Cristo. 여러분, 그 책임이 누구에게 있습니까? Pero la responsabilidad de esto, ¿en quién está? 여러분에게 있습니다. En ustedes. 여러분, 세상을 살릴 사람입니다. Ustedes son personas que van a salvar el mundo. 그 일을 시작해야 돼요. Hay que empezar en esto. 그들이 하나님의 말씀을 떠나 죄로 말미암아 다 죽어가고 있어요. Porque ellos están separados de Dios y por el pecado están muriendo.
하나님 떠난 사단에게 잡혀 있습니다. Y entonces por estar separados de Dios están presos por 그리고 Satanás. 죄로 말미암아 하나님 떠난 완전한 죄 가운데 살아가고 있습니다. Y por este pecado están separados de Dios y entonces viven completamente dentro del fracaso. 하나님의 해답인 그리스도를 보내셔서 Y entonces Dios envió su solución que es Cristo. 사단의 머리를 박살내시고 Y destruyó la cabeza de Satanás. 죄와 저주를 해결하셨어요. Y solucionó el pecado y la maldición. 하나님 떠난 모든 문제를 해결하셨어요. Y solucionó todo el problema de estar separado de Dios. 십자가에서 요한복음 19장 30절에 모든 걸 다 이루셨어요. Y en Juan 19:30 en la cruz Él consumó todo. 내가 다 이루었다. Consumado es. 십자가와 부활과 모든 걸 끝냈다니. Con la cruz y la resurrección terminó todo ya. 아멘입니까? Amén. 요한복음 14장 14절. Entonces si nosotros miramos en 거룩하게 된 자들을 단번에 영원히 완전히 끝내버렸어요. En Hebreos 10:14 podemos ver que de una vez eternamente y para siempre ha hecho justos a los santificados. 히브리서 9장 22절에 뭐라 말합니까? Y si nosotros miramos en Hebreos 9:20, 그분의 피 흘리심이 모든 죄 문제를 끝냈다고 말합니다. que por la derramación de su sangre es que todos los problemas han terminado. 히브리서 10장 18절에 뭐라고 말씀합니까? Y si nosotros miramos en Hebreos 10:18, 그리스도께서 십자가의 모든 피로 사하셨으니 다시는 죄 위하여 제사를 드릴 필요가 없다. y entonces como Él ya ha dado su sangre para el pecado, entonces ya no necesita otra vez cargar la cruz. 십자가로 죄와 죄정의 모든 문제를 끝내버리셨다. Porque con la cruz ya ha terminado todo el pecado y la maldición. 히브리서 9장 12절에 뭐라고 말씀합니까? Y si nosotros miramos también en Hebreos 9:12, 염소와 송아지의 피로 아니하시고 que no fue por sangre de machos cabríos ni de 오직 becerros, 자기 피로 영원한 속죄를 이루셨다. sino por su propia sangre hizo redención. 단번에 하나님의 성소에 들어가게 Y 하셨다. entró de una vez en el lugar santísimo. 십자가로 하나님 떠난 모든 죄 문제를 끝내버렸다. Con la cruz terminó todo el problema del pecado. 십자가로 하나님의 모든 은혜가 우리에게 임해버렸습니다. Y con la cruz verdaderamente llegó toda la gracia de Dios. 그리고 요한복음 14장 6절에 Y entonces verdaderamente si nosotros 내가 miramos en 곧 Juan 길이요 진리요 생명 14:6, yo soy el camino, la verdad y la vida. 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 Nadie viene al Padre sino por mí. 그분이 하나님 만나는 길을 열어버렸습니다. Él abrió el camino para encontrarse con Dios. 히브리서 10장 19절로 20절 Y si nosotros miramos Hebreos 10 del 19 al 20, 하나님 만나는 새롭고도 산 길을 열어버렸습니다. abrió camino nuevo y vivo para encontrarse con Dios. 아멘입니까? Amén. 십자가로 모든 걸 끝내셨습니다. Con la cruz acabó con todo. 그리고 부활로 사망 권세를 Y 끝내셨습니다. con la resurrección destruyó la potestad de la muerte. 히브리서 2장 14절로 15절 En Hebreos 2 del 14 al 15. 사망으로 말미암아 사망의 세력을 잡은 자 마귀를 없이 Él vino a participar de sangre y carne para destruir por muerte al que tiene el imperio de la muerte. 죽기를 무수함으로 일생에 매여 종노릇하는 모든 자들을 놓아주게 하시고 Y librar a todos los que durante toda la vida estaban sujetos a servidumbre por temor de esta muerte. 마귀에게 잡혀 일생에 종노릇하는 모든 문제를 끝내버렸다. Él terminó todos los problemas que venían como consecuencia de estar atados toda la vida al diablo. 사망으로 사망의 세를 잡은 마귀를 없이 하셨습니다. Y a través de la muerte venció al que tenía el imperio de la muerte, esto es al diablo. 요한일서 3장 8절에 뭐라 말합니까? ¿Y qué nos dice entonces 1 Juan 3:8? 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나 Que el que practica el pecado es el diablo. 마귀는 처음부터 범죄합니다. Y el diablo peca desde el principio. 하나님의 아들이 나타나신 Pero 거예요. para esto apareció el Hijo de Dios. 마귀의 일을 멸하려 하시니라. Para destruir la obra del diablo. 이 땅의 모든 마귀를 끝내버렸어요. Y entonces terminó toda obra del diablo sobre esta tierra. 십자가와 부활로 우리의 모든 응답이 임해버렸습니다. Con la cruz y la resurrección vino toda respuesta sobre nosotros. 우리에게 임한 축복이에요. Es una bendición que viene sobre nosotros. 이제 뭘 해야 되겠습니까? ¿Y ahora qué hacemos? 에베소서 1장으로 넘어가 보겠습니다. Si nosotros nos pasamos a Efesios 1, 에베소 교회에 대한 메시지죠. es un mensaje a la iglesia de Éfeso. 사도 바울이 감옥에서 쓴 메시지입니다. Y esto lo escribió el apóstol Pablo de la cárcel. 오늘 이제 중요한 교회의 시간표에 대한 얘기를 합니다. Entonces nos está hablando del tiempo de la iglesia tan importante. 에베소서는 교회의 논입니다. Entonces Efesios es para la iglesia. 교회가 뭐예요? Entonces, ¿qué es la iglesia? 구원받은 개인이 교회죠. Entonces, aquel que es salvo, esta es 가장 iglesia. 중요한 교회입니다. Es la iglesia más importante. 이 교회가 모인 이 자리가 교회입니다. Y entonces las iglesias están reunidas aquí y por eso es iglesia. 오늘 교회론인 교회에게 좀 중요한 메시지가 있다니. Y entonces a la iglesia se le da un mensaje muy importante. 그리스도의 해답을 가진 우리. Entonces a nosotros que tenemos la solución de Cristo. 예수 그리스도의 비밀 가운데 세상을 살리는 모든 답이 있음을 알게 되는 우리. Y entonces para que nosotros sepamos que dentro de Cristo Jesús nosotros tenemos toda la respuesta para salvar el mundo. 이제 내가 누구면 내가 무엇을 할 사람에게 대한 분명한 응답을 받아야 됩니다. Y entonces tenemos que recibir la respuesta de quién soy yo y ahora qué puedo hacer yo, qué debo de hacer yo. 15절부터 보겠습니다. Desde el versículo 15. 이로 말미암아 주 예수 안에서 너희 믿음과 모든 성도를 향한 하나님의 사랑을 나도 듣고 Por esta causa también yo, habiendo oído de vuestra fe en el Señor Jesús y de vuestro amor para con todos los santos, 내가 기도할 때 기억하며 너희로 말미암아 감사하기를 그치지 아니하고 no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones.
이 성도 안에요 믿음의 소식을 들었다니까요. Y entonces Pablo había escuchado las noticias de fe de estos creyentes. 서로 성도들 간에 끊임없는 사랑의 소식을 들었어요. 가문에서. Y habían escuchado también estas noticias de amor incesantemente. 감사하며 기도할 수밖에 없을 만큼 은혜를 받았습니다. Y Pablo recibió tanta gracia que no tenía más opción que orar por agradecimiento de estos creyentes. 10절에 사도 바울의 기도가 나옵니다. Y nosotros podemos ver la oración del apóstol Pablo después. 에베소 교회의 교회론을 말하면 교회를 위해 기도한다니까요. Y entonces esta iglesia, para Éfeso, él oraba por la iglesia. 이 땅에 가장 중요한 교회된 우리 개인에게 먼저 말합니다. Y entonces esta iglesia, ¿quiénes somos nosotros? Y habla esto de nosotros. 예수를 그리스도로 해답으로 받은 우리. Aquella iglesia que ha recibido a Jesús como el Cristo como solución. 예수 그리스도가 맞다고 모든 응답을 받은 교회된 우리. Y entonces la iglesia que ha recibido la respuesta que Jesús es el Cristo la solución a todos, es decir, nosotros. 17절에 교회를 위한 기도, 교회를 위한 부탁을 합니다. Y entonces en el versículo 17 vemos la oración por la iglesia y el favor que le pide a la iglesia. 우리 주 예수 그리스도의 하나님, 영광의 아버지께서 지혜와 계시의 영을 너희에게 주사 하나님을 알게 하시고 Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. 예수 그리스도의 하나님, Entonces este Dios de Jesucristo, 영광의 우리 아버지께서 entonces nuestro Padre de gloria, 지혜와 계시의 영을 주사 que les dé el espíritu de sabiduría y revelación. 하나님을 알게 하시고. ¿De qué? Del conocimiento de Él. 아멘입니까? Amén. 정말 하나님이 지혜, 하나님의 복음으로 계시의 영으로 말미암아 하나님을 바르게 알아야 돼요. De que verdaderamente a través de la revelación, de la sabiduría y el entendimiento nosotros debemos de tener este entendimiento, pero de Él. 하나님이 성경으로 우리에게 무엇을 전달하게 애타게 원하십니까? Entonces, ¿qué es lo que Dios fervientemente espera que sea transmitido a nosotros a través de la 그 Biblia? 하나님의 계시의 영으로 하나님을 올바르게 알아야 됩니다. Y entonces debemos de saberlo a través del espíritu de revelación y el conocimiento de Él. 복음 받은 우리에게 가장 중요한 게 뭡니까? Entonces para nosotros que recibimos el Evangelio, ¿qué es lo más importante? Entonces, ¿qué es lo más importante? 올바르게 알아야 돼요. El saberlo correctamente. 세상이 올바르게 모르고 있어요. Es porque el mundo no lo sabe 성경의 correctamente. 복음을 모르고 있어요. No conoce el Evangelio de la Biblia. 성경의 전도를 모르고 있어요. Y no conoce el evangelismo de la Biblia. 성경의 끝을 모르고 Y 있습니다. no conoce el fin de la Biblia. 다 아는 것 같은데 가장 중요한 걸 모르고 있어요. Y entonces no sabe que es lo más importante, aunque hace mucho. 계시의 영을 받아 가장 중요한 하나님의 뜻을 알게 되길 Y 바랍니다. por eso espero que ustedes hoy reciban el espíritu de revelación para que entiendan lo más importante. 하나님을 아는 자들이 El conocer a Dios. 계시의 영을 주사 하나님을 알게 되길 Para 바랍니다. que reciban espíritu de revelación y puedan conocerlo a Él. 이 시대를 향한 하나님에게 끄는 소원이 뭡니까? Y entonces, ¿qué es verdaderamente esa mano que mueve a todo este mundo? 다 아는데 하나만 몰라. Es que saben todo, pero excepto una cosa. 다 아는데 하나만 전하지 않아요. Y sabemos todo, pero no compartimos una cosa. 예수가 그리스도 되십니다. Que Jesús es el Cristo. 그분이 하나님 만나는 길입니다. Este es el camino para encontrarse con Dios. 죄와 저주를 해결하는 답입니다. Y es la respuesta para solucionar el pecado y la maldición. 모든 사대 역사를 멸하신 능력이 그분입니다. Y entonces el poder para destruir toda obra de Satanás está en Él. 하나님 우리와 함께 하십니다. Es que Dios está con nosotros. 아멘입니까? Amén. 아멘입니까? Amén. 전능한 하나님 함께 합니다. Verdaderamente Dios está con nosotros. 뭔가 해야 하나님 함께 합니까? No es que nosotros tenemos que hacer algo para que Dios esté con 적절한 nosotros. 기도의 수준에 가야 하나님 함께 합니까? ¿Acaso es que Dios está con nosotros cuando llegamos a un nivel de oración? 예수가 그리스도라는 복음으로 구원받았어요. Con el evangelio que Jesús es de Cristo hemos sido salvos. 많은 인생의 문제 가운데 그리스도의 복음을 듣고 구원받았습니다. Y entonces dentro de muchos problemas de la vida hemos escuchado el evangelio que Jesús es de Cristo y hemos sido salvos. 우리가 뭔가 또 치열한 영적 싸움을 더해야 하나님이 함께 합니다. ¿Acaso es que debemos de hacer la guerra espiritual para que Dios esté con nosotros? 하나님이 함께 한다는 게 뭐냐니까요. ¿Qué significa que Dios está con nosotros? 무슨 전제 조건이 필요합니까? ¿Será que necesitamos algún requisito? 더 깨달아야 됩니까? ¿Será que nosotros nos tenemos que percatar más y que tenemos que devocionar más? 뭔가를 해야 하나님이 함께 하냔 ¿O 말이에요. debemos de hacer algo para que Dios esté más con 내가 nosotros? 뭔가 더 성장해 하나님 더 큰 응답이 옵니까? ¿Y debemos de crecer para que Dios nos responda más grandemente? 아닙니다. 복음 가진 하나님이 복음 완성한 하나님이 나와 완벽하게 함께 합니다. No es eso, sino que para aquellos que tienen el evangelio y por tener el evangelio es que Dios está con nosotros. 완전한 하나님이 함께 해요. Y Dios que es perfecto está con nosotros. 아멘이죠. Amén. 여러분, 과거의 문제는 복음을 알게 한 하나님의 이유였어요. Entonces los problemas del pasado que era la razón de Dios para que nosotros conociéramos el evangelio. 그것 때문에 복음을 알게 됐다니까. Porque por estos conocíamos el evangelio. 영적 문제 있었습니까? Teníamos un problema espiritual. 시달리고 있었어요? Había un problema que ¿있었습니까? estábamos afligidos. 주일에 열심히 있는데 못 받았어요? Y saber que nos esforzamos por el Señor pero no recibimos respuesta. 그 갈급함과 그 세상의 많은 것이요 복음으로 이해할 수 있는 이유가 됐잖아요. Y esta sed y estas carencias que teníamos en el mundo nos hicieron conocer el evangelio. 이제끔 인생의
많은 이유가 뭡니까? 이게 복음을 복음되게 할 메시지로 바뀌었습니다. Y entonces estos problemas que son ahora son cosas para las que nosotros podamos predicar el Evangelio. 나를 복음의 이익을 만들었던 많은 내용들이 이제 많은 세상을 살릴 사람을 해답으로 바뀌어버렸어요. Porque este contenido que antes me afligía y por el que yo no conocía el Evangelio, ahora yo lo puedo compartir con el fin de que se haga conocer el Evangelio. 예전 내 인생 문제는 내 인생의 문제였다니까요. Entonces anteriormente los problemas de mi vida eran eso, eran problemas. 하나님과 함께합니다. Y entonces ahora que estoy con Dios. 아멘입니까? Amén. 그 문제 뭐죠? Ahora estos problemas 하나님 안의 문제. son problemas, pero estoy dentro de Dios. 지금 어려운 사건이 있습니까? Entonces tengo una situación difícil. 그리스도 밖에 있을 땐 그냥 사건이었어요. Cuando estaba fuera de Cristo simplemente era una situación. 예수가 저는 복음으로 말미암아 하나님 나와 함께합니다. Pero con el Evangelio que Jesús es el Cristo, ahora Dios está conmigo. 나를 사망의 권세에서 끄집어내셔서 그의 사랑의 아들의 나라로 옮겼어요. Y me ha salvado de la potestad de las tinieblas y me ha trasladado al reino de su amado Hijo. 건진받아 하나님 안에 있습니다. Y ahora estoy dentro de Dios. 이 사건은 뭡니까? ¿Y ahora qué son estas cosas? 하나님 안의 사건. Dentro de Dios son obras. 고민 있습니까? Si tenemos algo por lo que estamos cavilando, 하나님 안의 고민입니다. entonces estamos cavilando dentro de Dios. 우리 전부 다 하나님의 응답으로 바뀝니다. Entonces todo esto cambia a ser una respuesta de 내 Dios. 과거의 모든 게 하나님의 증거로 바뀐다. Y todo mi pasado ahora es una evidencia para Dios. 올바르게 알아야 Tenemos que conocerlo 두 precisamente. 번째 뭘 얘기합니까? Y entonces, ¿qué es lo que más podemos ver? 18절입니다. 너희 마음의 눈을 밝히사 그의 부르심의 소망이 무엇이며 Versículo 18, alumbrando los ojos de vuestro entendimiento para que sepáis cuál es la esperanza a que Él os ha llamado. 성도 안에서 그 기업의 영광의 풍성함이 무엇이며 Y cuáles las riquezas de la gloria de su herencia en los santos. 너희의 눈을 밝히사 Entonces, para alumbrar sus ojos, 올바르게 봐야 돼요. hay que verlo correctamente. 정말 하나님을 알았습니다. Verdaderamente si conocimos a Dios. 정말 계시록으로 말미암아 복음을 알았습니다. Si verdaderamente conocimos el Evangelio por espíritu de revelación. 정말 지혜의 계시로 말미암아 하나님의 뜻을 알았습니까? Si por esa sabiduría y la revelación hemos entendido el plan de Dios. 올바르게 봐야 됩니다. Entonces debemos de ver las cosas correctamente. 세상과 이 시대와 나에게 진짜 필요한 해답이 뭔지요? ¿Cuál es la respuesta a la solución que se necesita en el mundo? ¿Cuál es la que yo necesito? 우리가 무엇에 성공해야 되는지를 올바르게 봐야 돼요. ¿Y en qué debemos de tener éxito? Esto es lo que tenemos que ver precisamente. 너희의 눈을 밝히사 Para alumbrando los ojos de vuestro entendimiento. 그의 부르심의 소망이 무엇이며 Para que sepáis cuál es la esperanza a que Él os ha llamado. 하나님이 우리를 소망하시면서 희망하시면서 불렀어요. Porque es que Dios verdaderamente ha tenido esperanza y ha tenido verdaderamente una espera para con nosotros. 하나님이 엘리키 목사님을 무엇을 희망하면서 부르셨겠냔 말이에요. Y entonces, ¿por qué Dios llamó al pastor Enrique? ¿Con qué esperanza? 하나님이 무엇을 희망하면서 나와 여러분을 불렀겠냔 말입니다. Y entonces, Dios, ¿qué es lo que esperaba para llamar a mí, a vosotros? 그걸 봐야 돼요. Esto es lo que tenemos que ver. 죽어가는 콜롬비아 살려야 됩니다. Entonces, se tiene que salvar Colombia. 예수가 저는 복음으로 자기 현장을 살려야 돼요. Con el Evangelio que Jesús es de Cristo debe de salvarse Colombia. 완벽한 하나님이 나와 여러분을 무엇 때문에 희망하고 불렀냐고요. Y entonces Dios que es perfecto, ¿qué es lo que esperaba al llamarnos a ustedes y a nosotros? 우리가 불신자보다 뛰어납니까? ¿Acaso somos mejores que los no creyentes? 불신자보다 위대한 삶을 삽니까? ¿Acaso vivimos mejores que los no creyentes? 우리가 불신자보다 엄청난 능력을 가지고 있습니까? ¿Acaso tenemos más poder que los no creyentes? 아니잖아요. ¿Verdad que no? 하나님이 나를 희망하며 불렀어요. Pero Dios nos llamó con esperanza. 여러분을 희망하며 Y 불렀다니까요. nos llamó a ustedes con esperanza. 왜 불렀습니까? ¿Pero para qué? 우리 능력이 필요치 않아요. No necesita Él de nuestro poder. 하나님의 부르심의 소망이 무엇입니까? ¿Cuál es la esperanza por la que Él los ha llamado? 여러분 보게 되길 바랍니다. Espero que lo puedan ver. 우리를 통해서 그리스도를 나타내실 겁니다. A través de nosotros que se manifieste Cristo. 여러분 거침없이 그리스도를 펼쳐내는 주역들 되길 바랍니다. Y que verdaderamente sean los protagonistas que sin cesar proclama de Cristo. 성도 안에서 그 기업의 영광의 풍성함이 무엇입니까? Y entonces, ¿cuáles son las riquezas de la gloria de su herencia en los santos? 하나님이 원하는 걸 정확하게 보고 있는 그 성도의 기업의 풍성함이 무엇인지를 알기 원한다잖아요. Él desea que nosotros sepamos cuáles son las riquezas de la gloria de su herencia en los santos cuando nosotros conocemos que Jesús es el Cristo. 정말로 그리스도라는 인생을 통해 하나님 가장 좋은 하나님이 기업의 영광의 기업을 이 땅에 나타내실 겁니다. Y entonces cuando verdaderamente entendemos eso, nosotros verdaderamente podremos saber cuáles son las riquezas de la gloria de su herencia. 여러분 문제를 바르게 보세요. Miren los problemas de diferente forma. 성도 안에 그 기업의 영광의 풍성함이 무엇이며 Porque cuáles son estas riquezas de la gloria de su herencia. 여러분의 과거와 여러분의 모든 삶의 일 통해서 하나님의 영광을 나타내실 거라고요. Porque a través de su pasado y todas las cosas que ocurren en su vida, Dios va a manifestar su gloria. 여러분의 문제를 통해서 하나님의 영광을 나타낼 거라니까요. Porque a través de su problema, Dios va a manifestar su gloria. 여러분 그 눈이 열리길 바랍니다. Espero que abran sus ojos a esto. 올바르게 봐야 돼요.
para que lo puedan ver correctamente. 복음 받은 내가 누구냐? ¿Quién soy yo que poseo el Evangelio? 정말로 봐야 됩니다. Debemos de verlo verdaderamente. 그리고 18절에 19절에 뭐라고 말합니까? Y en el versículo 18, 19, ¿qué nos dice? 그의 힘의 위력으로 역사하심을 따라. ¿Y cuál es la supereminente grandeza de su poder? 이것을 정말 알고 있다니까요. Entonces verdaderamente lo sabemos. 계시형으로 말미암아 하나님 원하는 생명의 복음을 알았어요. Con el espíritu de revelación hemos conocido el Evangelio de vida que Él 복음 tiene. 알고 정말 하나님 원하는 사실을 눈으로 봤어요. Y verdaderamente hemos visto cuál es la verdad a través del Evangelio que Él tiene. 그 사람의 인생에 하나님이 가만히 있겠냐 그 말입니다. ¿Y ustedes creen que Dios se quedará quieto en la vida de esta persona? 그리스도의 힘과 위력으로 역사하심을 따라. Y entonces verdaderamente según la operación del poder de la fuerza, 그리스도의 역사를 막을 게 어디 있습니까? ¿qué puede bloquear la operación de la fuerza de Cristo? 하나님의 힘과 위력을 막을 게 어디 있어요? Entonces, ¿qué puede parar este poder supereminente 이 de Dios? 어마어마한 하나님의 능력을 따라 믿는 너에게 베푸시는 능력이 지극히 크시하면 어떤지를 너희가 알게 되기를 원합니다. Entonces, verdaderamente desea que nosotros sepamos cuál es la supereminente grandeza de su poder para con nosotros que creemos según la operación del poder de su fuerza. 하나님의 역사가 올바로 체험되는 주역이 되길 바랍니다. Entonces, verdaderamente espero que ustedes experimenten qué tan grande es este poder de Dios. 그의 힘과 위력이 얼마나 위대한지를 너희가 알게 되기를 원한다. Y Él desea que a ustedes les sea revelado cuál es la grandeza de su fuerza. 여러분 올바르게 체험되는 주역들 되길 바랍니다. Y verdaderamente espero que sean los protagonistas de que experimenten esto correctamente. 여러분 나의 그리스도를 펼쳐내는 시간표가 와야 돼요. Tiene que llegar una hora en donde nosotros desarrollamos este 당대 Cristo. 세계의 복음을 완성할 교회입니다. Entonces es la iglesia que va a cumplir la evangelización mundial en esos días. 하나님의 희망의 부르심을 받은 사람들입니다. Son las personas que han sido llamados como la esperanza de Dios. 하나님의 영광의 기업의 풍성함을 나타낼 증인들입니다. Y son las personas que verdaderamente tienen que manifestar estas riquezas de la gloria de su herencia. 그리스도의 힘과 위력을 우리를 통해 나타내시겠다고 약속하셨어요. Y Cristo prometió que su fuerza y su supereminente poder serían manifestados a través de nosotros. 20절 21절입니다. Y si nosotros miramos el versículo 20 al 무엇을 22, 통해서요? y entonces nos dice, 십자가와 부활. entonces con la cruz y la resurrección, 예수가 그리스도라는 복음. el evangelio que Jesús es de Cristo, 세상을 살려야 돼요. con esto tenemos que salvar el mundo. 여러분이 전해야 돼요. Ustedes lo tienen que proclamar. 알고 있던 우리가 전하지 않는다. Y si nosotros lo sabemos y no lo proclamamos, 다 받았다고 놓고 전하지 않는다. nosotros decimos que lo hemos recibido todo y no lo proclamamos. 다 받았다고 말하지 않으면, Y entonces no estamos diciendo que lo hemos recibido todo. 다 받았다고 놓고 펼쳐내지 못하면, Y si nosotros lo hemos recibido todo, pero no lo podemos desarrollar, 다 받아놓고 무너지는 고린도 교회 같이 되는. seremos como la de Corinto, que lo ha recibido todo, pero cayó. 그게 다 받은 겁니까? Entonces, ¿hemos recibido todo acaso? 그 그리스도를 깨닫은 겁니까? ¿Nos hemos percatado de este Cristo 그게 entonces? 그리스도가 그리스도 되신 겁니까? Entonces, ¿será que Jesús es nuestro Cristo? 여러분 한 사람 한 사람에게 예수가 그리스도에 대한 놀라운 증거가 펼쳐내기를 바랍니다. Entonces, espero que cada una de las personas pueda desarrollar esta gran evidencia que Jesús es de Cristo. 여러분 22절에 무슨 말씀하세요? ¿Qué es lo que nos dice el versículo 20? 또 만물을 그의 발 아래 복종하게 하시고 Y entonces nos dice que eso, la cual operó en Cristo resucitándole 십자가와 부활. con la cruz y la resurrección. 21절에 세상의 모든 권세와 통치와 능력 위에 계시는 그리스도께서 Y entonces verdaderamente teniendo todo principado y autoridad en el versículo 21. 그 완벽한 그리스도께서 Este Cristo perfecto. 만물을 그의 발 아래 복종하게 하셨어요. Entonces sometió todas las cosas bajo sus pies. 아멘이죠. Amén. 만물이 그리스도 발 아래 복종하게 하셨어요. Él sometió todas las cosas bajo sus pies. 그러니까 그를 만물 위에 교회의 머리로 삼으셨습니다. Y lo dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia. 만물 위에 교회의 머리로 세우셨습니다. Y entonces lo dio por cabeza sobre todas las cosas a quien? A la iglesia. 만물을 그리스도로 정복하셨습니다. Es que Cristo sometió todo bajo sus pies. 만물 위에 교회가 있어요. Pero sobre estas, todas las cosas está la iglesia. 만물 위에 그리스도의 비밀을 가진 성도가 있다고 말이요. Y entonces sobre todas las cosas que están los creyentes que tienen el misterio de Cristo. 만물 위에 교회가 있습니다. Entonces sobre toda la creación está la iglesia. 그 교회의 머리로 그리스도가 되셨어요. Y en la cabeza de esta iglesia, ¿quién es? Es Cristo. 23절을 보십시오. El versículo 23. 교회는 그의 몸이니 La cual es su cuerpo. 만물 안에서 만물을 충만케 하시는 이의 충만함. La plenitud de aquel que lo llena en todo. 교회는 그리스도의 몸입니다. Entonces la iglesia es el cuerpo de Cristo. 만물 위에 교회입니다. Y entonces sobre toda la creación está la iglesia. 만물 안에 만물을 충만케 하시는 이의 충만함. Y en la plenitud de aquel que lo llena en todo. 뭐가요? 교회가요. ¿Quién? La iglesia. 만물 위에 있는 교회. Entonces la iglesia que está sobre todo.
만물을 충만케 하는 그 충만이 교회라고 말합니다. Y entonces esta plenitud que está en aquel está en la iglesia. 만물 위에 하나님의 역사가 충만해야 돼요. Y entonces verdaderamente todas las cosas, toda la creación tiene que estar llena de la obra de Dios. 십자가와 부활로 완벽하게 역사하신 그리스도의 충만함으로 이 세상 만물을 살려야 돼요. Entonces hay que salvar todas las cosas de este mundo con la plenitud que obra en Cristo. 이미 그 축복이 임해 있습니다. Y esta bendición ya está sobre ustedes. 그런데요, 그 만물을 충만케 하시는 그 충만함이 우리 교회라고 합니다. Pero esta plenitud de aquel que lo llena en todo, ¿quién es la iglesia? 세상을 살릴 충만함이 우리라니까요. La plenitud que quiere salvar el mundo, ¿qué es? Es la iglesia. 누가 세상을 살릴 겁니까? ¿Quién va a salvar el mundo? 세상을 살릴 충만함이 나요. Entonces verdaderamente la plenitud que salva al mundo soy yo, dice. 세상을 살릴 하나님의 충만함이 누구라고요? 나. Y entonces ¿quién es la plenitud de Dios que salva el mundo? Yo. 에베소의 교회를 말합니다. Hablando de la iglesia de Éfeso. 이 땅에 하나님의 말씀을 충만케 할 충만함이 누구냐? 나입니다. Entonces ¿quién es la plenitud de Dios que quiere salvar este mundo? Yo. 세상을 살릴 하나님의 충만함이 누구냐? 나라니까. Y entonces ¿quién es la plenitud del mundo que va a salvar a todo el mundo? 이제 여러분 그 충만함으로 나타나야죠. Y entonces con esta plenitud debemos demostrarnos. 그게 교회입니다. Esto es la iglesia. 여기서 예수가 그리스도라 우리끼리 아무리 시끄러워 본들 Entonces sin importar que tanto nosotros gritemos que Jesús es el Cristo aquí, 이 복음이 충만함으로 세상을 살리라고 전달되지 않으면 si no es transmitido como respuesta plena para todo el mundo, 우리끼리 시끄러워. simplemente estamos haciendo ruido entre nosotros. 예수가 그리스도라는 해답과 성경의 복음. Porque verdaderamente la solución y la respuesta del Evangelio de la Biblia. 우리끼리 아무리 완벽하다고 떠들어 본들 Sin importar que tan perfectamente aquí lo gritemos. 세상을 살릴 하나님의 충만함에 충만하다 부르시는 한 사람 한 사람이 복음의 빛으로 서지 못하면 Si verdaderamente esta plenitud que salva al mundo no puede resplandecer a través de cada una de las personas, 다 받아놓고 무너지는 고린도 교회 같이 됩니다. entonces hemos recibido todo y fracasamos igual que la iglesia de Corinto. 우리는 당대 세계 복음화를 완성할 교회입니다. Somos la iglesia que va a cumplir la evangelización mundial en nuestros días. 만물을 살릴 충만함이 우리라고 Y 말하시죠. la plenitud que salva a todo está en nosotros. 만물을 살릴 해답이 하나님은 지금 너라고 말씀하고 있어요. Y la salvación que salva a toda la creación, Dios está diciendo, eres tú. 예수가 그리스도로 완벽한 성경의 복음. Y el evangelio perfecto de la Biblia que Jesús es el Cristo. 거침없이 펼쳐내는 주역이 되길 축원합니다. Verdaderamente les bendigo en el nombre del Señor para que ustedes sin cesar lo puedan proclamar. 복음을 전하는데 뭐가 이렇게 부족합니까? Entonces, ¿qué es lo que les falta para predicar el 뭐가 evangelio? 이렇게 부담돼요? ¿Qué es lo que les pesa? 뭐가 이렇게 걱정이 됩니까? ¿Qué es lo que les preocupa? 하나님 완벽한 해답을 나게 주셨습니다. Dios nos dio una respuesta perfecta. 나를 구원한 예수 그리스도. Es el Jesucristo que me salvó. 내가 알고 있는 예수 그리스도. El Jesucristo que yo conozco. 그 복음이면 세상과 영혼을 살기에 충분합니다. Y si es con este evangelio es suficiente para poder salvar a todo el mundo. 나는 세상을 살릴 충만합니다. Entonces yo soy esta plenitud que va a salvar el mundo. 나는 복음을 펼칠 복음에 충만합니다. Y yo soy lleno de este evangelio que va a salvar el mundo. 하나님이 나를 세상을 살릴 해답이라고 결정하셨습니다. Y Dios determinó que yo fuese la solución que salva el mundo. 여러분, 복음을 펼쳐낼 수 있는 주, Entonces aquellos que pueden desarrollar este evangelio, 복음을 펼쳐낼 수 있는 교회, la iglesia que puede desarrollar este evangelio, 우리 한 사람 한 사람이 쓰임받는 그런 아. 주역 되길 바랍니다. verdaderamente espero que cada uno de ustedes sea utilizado por Dios para esta obra. 우리 다 받았어요. 아멘입니까? Entonces, amén esto, todo lo hemos recibido. 펼쳐내요. Entonces hay que desarrollar esta obra. 고민하지 마세요. Entonces no piensen tanto, 여러분 수준에서 펼쳐내면 돼요. porque en su nivel, así como está, lo pueden hacer. 여러분이 가진 복음이면 충분합니다. Porque si es con el evangelio, basta. 내가 알고 있는 복음만으로 충분합니다. Con el evangelio que nosotros tenemos, basta. 십자가와 부활하신 그리스도. Con la cruz y la resurrección de Cristo. 그분이 우리를 세상을 살릴 충만이라고 말씀하셨어요. Él nos dice que somos la plenitud para salvar a todas las cosas. 여러분을 통해서 주의 증거가 온 땅까지 증거되기를 축복합니다. Y espero que a través de ustedes esta plenitud sea testificada en toda la tierra. 기도하겠습니다. Vamos a orar. 하나님 감사합니다. Dios te agradecemos. 모든 것을 받았던 고린도 교회. Señor, la iglesia de Corinto recibió todo, 그러나 무너졌던 교회가 됐습니다. pero pereció. 우리가 꿈꾸는 완벽한 응답을 받은 교회였음에도 불구하고 Señor, verdaderamente a pesar de ser la iglesia que tiene todas las respuestas que nosotros anhelamos, 교회의 구성은 한 사람 한 사람이 올바른 복음, 올바른 증거로 펼쳐내지 못한 교회였습니다. Señor, fue una iglesia que no podía tener a cada uno de sus miembros desarrollando esta respuesta perfecta que había recibido. 이 시대 교회를 위한 귀중한 메시지를 통해서 오늘 응답을 받게 됩니다. Señor, nosotros recibimos esta respuesta tan importante en esta época, Dios. 예수 그리스도는 복음으로 하나님의 올바른 뜻을 알게 하셨사옵니다. Señor, tú nos permitiste a través del evangelio que Jesús es el Cristo conocer tu evangelio. 우리의 눈을 밝히사
하나님의 부르심의 소망을 이해하는 자들 되게 하여 주옵소서. Ilumina nuestros ojos para que nosotros podamos tener el entendimiento de tu esperanza. 나를 통해 세우실 성도의 기업의 풍성함이 무엇인지를 알게 되는 자가 되게 하여 주옵소서. Señor, permite que seamos personas que verdaderamente conocen esta herencia y también estas riquezas de la palabra. 그 하나님의 소원을 그의 힘과 위력의 강력함으로 성취하실 것을 믿음으로 고백합니다. Señor, verdaderamente que confesemos verdaderamente cuáles son estas supereminentes grandezas de tu poder. 십자가와 부활로 모든 것을 완성하신 그리스도의 비밀을 주셨사오니 Señor, tú nos dices verdaderamente el misterio de Cristo que con la cruz y la resurrección cumplió todo. 통치와 권세와 만물과 모든 것에 정복하신 그리스도의 능력으로 우리에게 역사하여 주옵소서. Señor, obra con el poder de Cristo que ya gobernó sobre todos los principados y sobre las posesadas y las autoridades. 그 비밀을 가진 그리스도께서 승리하신 그리스도께서 Señor, y este misterio de Cristo, este Cristo victorioso, 우리를 살려야 될 이 만물 위에 교회로 세우셨습니다. nos levantó como iglesia sobre todas las cosas que tenemos que salvar. 만물에 임할 그 하나님의 그 충만함의 키가 우리 한 사람 한 사람이라고 주께서 말씀하셨습니다. Señor, y tú nos dijiste que esta plenitud para salvar a todas las cosas somos cada uno de nosotros. 만물의 충만인 교회, Señor, esta plenitud de todas las cosas, la iglesia. 콜롬비아와 전 열방을 살릴 교회의 축복으로 우리 인생이 시작되게 하여 주옵소서. Bendice nuestras vidas para que empecemos a salvar a toda Colombia y a todas las naciones. 그리스도가 증거되게 하시고 Que Cristo sea proclamado. 예수가 그 뜻이니 성령으로 펼쳐지게 하시고 Y que el hecho que Jesús es de Cristo sea desarrollado de acuerdo a la Biblia. 한 사람 한 사람의 삶 현장에 하나님의 정확한 성령의 꿈이 증거되는 진리를 되게 하여 주옵소서. Y que verdaderamente seamos testigos en cada uno de nuestros campos, cada una de las personas del poder de este Cristo, que Jesús es el Cristo. 사도행전 4장 20절 말씀처럼 보고 들은 것을 말하지 않고 견딜 수 없는 증인들이 되게 하여 주옵소서. Señor, y como lo dice en Hechos 4, que nosotros no podamos dejar de decir lo que hemos visto y oído. 나를 살린 그 복음이 Y que ese evangelio que me ha salvado 나를 넘어 저 현장하는 완벽한 해답으로 증거시키는 통로가 되는 주역 되게 하여 주옵소서. podamos nosotros proclamarlo y que seamos los canales para que eso sea proclamado y que sea verdaderamente predicado. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. 아멘. Amén. 감사합니다. Gracias.